Baibal Cathiang kan rel lai. Kan pumh hruaitu nih a rel ciami ka vun rel ṭhan rih ko lai, zeicahtiah nihin cu ni sunglawi a si caah hika zawn te hi biatak in ruatṭi hna usih ti ka duh caah a si. Phungthluk bia dal 22 caang ruknak zawn kha ka rel ṭhan lai. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. Cun kan hngalh zungzal, kan theih zungzalmi Efesa dal ruk kha caang linak te kha ka vun rel lai. Nu le pa hna, nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Nihin cu Saipen tual leng kan tu kan fale tete kum dih certificate an lak ni a si. Hi Saipen tual leng sianginn hi tinhmi ṭha te ngei in tuahmi a si caah hi kong hi nu le pa fale sianginn i a chia lomi pawl nih cun a ruah awk zong nan hngal lo men lai i cucaah cun ka vun chim ta ko lai. I kei ka phungchim cu a sau lem lo. Minute 25 si lo le minute 30 a sau bik a si ko lai caah nan ṭhutnak kha rak i remh cio law a ngut nan duh si zongah minute 25 cu nan ngu manh ko lai. Zeicahtiah Saipen tualleng sianginn hi tinhmi ṭha tein i hmuitinh ngei in tuahmi a si. Cucaah cun a sawsawh a si lo. ECCD sianginn a si. Early Child Care Development Policy ti khi a sullam a si i cucaah cun tunai ah kan sazamah ci nih khan a chim bantukin hi Saipen tualleng cu cacawnnak sianginn a si lo. Cacawnnak ding caah timhlamhnak sianginn tu kha a si. Annih cu ca kha ṭialter lengmang ding khi si lo i caṭial an duhnak hnga a lem in lem tu khi a si. An kut nih khedan le bawlphen ṭha tein a tlaih khawhnak hnga dingah an kut khi hnet seh tiah thatse te hna lentecelh awk phunphun kha tonghter in an kut hnet seh. Primary an kai tikah cafung le khedan le bawlphen kha fek tein tlai kho hna seh tiah cawnpiaknak lemnak sianginn a si. Cucaah cun nu le pa le cawnpiaktu hna kan rian kha ṭha tein kan i hngalhnak hnga ding caah nihin i kan i ruah dingmi cu nangmah le keimah kan tu kan fale hna kan dihlak hi zeitluk man ngei dah kan si i ti kha ruat ṭi hna usih. Zeitluk man ngei dah kan si i zeitluk in dah ṭuanvo kan ngeih fawn ti kha ruah ṭi ding kha sawm kan duh hna. Pathian nih minung a kan ser tikah hin sullam ngei tein tinhmi ngei in a kan ser. Cucu Genesis chungah ṭha tein kan hmuh. Atu cu minung hi kanmah mui keng in ser hna usih tiah minung ser hlan ah hin ṭha tein timh ciammam in a kan ser caah minung hi thil dang vialte nakin kan biapi deuh. Thil dang paohpaoh cu um seh a ti i an um dih ko. Sinain minung cu um seh a ti lo. Minung ser lai ahcun ciammam tein khua an khang i lai an rel i minung kan ser tik hna ahhin kanmah mui keng in ser hna usih ti kha an i ruah dih hnuah minung kha ser kan si. Cu lawng hmanh si loin cu minung cu Khrih thisen in tlanh kan si tikah zeitluk in dah minung hi kan biapi ti kha zumtu paohpaoh nih cun kan hngalh cang caah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah kan zumh i tipil a ing i tipil Khrihfabu member ah kan hung can kha a si. Cucaah cun ka rel cangmi phungthluk bia dal 22 caang ruknak kha ngakchia a simi cu a zulh awk a simi lam kha cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak lai lo ti hi pakhatnak ah vun chim ta ka duh. Phungthluk bia cauk hi biaknak le minung kan nunnak i a ṭha tiah ruahmi ṭialmi cauk a si. Hi phungthluk bia hi Solomon siangpahrang nih hin a rak ṭialmi si ko lai tiah hin Baibal thiam nih tampi nih an ruah. Zeicahti cun Solomon siangpahrang hi Pathian sinah fimnak a haltu a si. Nihin ni tiang Solomon tluk i mifim hi an chuak rih lo tiah hin an ti caah hin Solomon siangpahrang nih a ṭialmi si dawh a si ko tiah an ruahnak zong cu a si. Cucaah biaknak, cawnpiaknak le minung kan nunnak a pehtonh khotu biafang tete kha a hman hna caah phungthluk bia hi i cawnpiaknak le i chimhhrinnak le lam i hmuhsaknak ah kan hman ṭheo. Voikhat cu hi ka chim dingmi article hi mi e Christian Diamond Jubilee magazine ah hin article an ka hal i ka rak ṭialmi si kaw cu ka ṭialmi te kha hun nan rel a relmi cauk chuak le chuak lo ka hngal lo i nan rel rih lo ahcun hun chim ta ka duh. Hi ka ṭialmi article hi Dr. Sui Htun an timi mifim pa nih a ṭialmi chungin kanmah Laimi kan sining kan dirhmun he pehton in remhchun in ka ṭialmi a si. Voikhat cu mileng khaan ah ka ṭhu ee a ti. Cu lio ahcun TV channel ka vun hmeh hna i cu ahcun interview channel ka vun hmeh i cu interview channel ahcun biahaltu pa le tualleng cawnpiaktu tlangtlatu salam ah bia an i ruahmi te kha a hun ra ee a ti. Cu ahcun biahaltu pa nih khan zeitindah a hal ti ahcun siama tualleng siama na ṭuannak hi a sau cang maw tiah a vun ti te. Siama nih cun a kum thum ka ṭuannak a si tiah a leh. A si kun ahcun cu na ṭuannak ahcun zei ṭuanvo dah an in khinh tiah a hun ti tikah a si ngakchia tete an pumpak cio pakhat tete hi te an kokek sining kha fiang tein hngalh i cucu anmah ngakchia nih siseh hringtu nu le pa nih siseh an hngalh i theihthiamnak an ngeih khawh nakhnga ṭuanvo a lami ka si ti a biafang te kha ṭha tein vun ka ngaihpiak mu zeicahti cun hihi nu le pa le cawnpiaktu kan siamah le nangmah le keimah nih kan herh tukmi a si tiah ka ruah caah a si. Zei ṭuanvo dah an in khinh a ti ka vun chim rih lai a biapit tuk caah a si ee ti ṭuanvo an ka khinhmi cu hi tual leng ngakchia tete pumpak cio an kokek sining kha fiang tein hngalh i cu ka hngalhmi cu cu ngakchia nih siseh hringtu nu le pa nih siseh an hngalh khawh nakhnga a dothlattu ka si tiah a ti. Tualleng sayamah ṭuan hi zeicadah nai thim tiah biahaltu nih a hun hal tikah a si. Nikhat khat ah a biapi tukmi man a ngei tukmi a si te laimi tualleng ngakchia he naihniam te i um khawhnak hmun cu tualleng sianginn a si caah tualleng sayamah rian hi kai thim ee a ti. A a si kun cun fiang deuh in hun ka chim ko. Na chimmi kha fiang deuh tein hun ka chim tuah tiah a ti. Sayama nu nih cun ngakchia hna hi duh an nung tuk. Bochan awk an tlak. Ṭih zong an nung fawn tiah a ti. Ah, biahaltu cu a khuaruahhar cang. Ziah, zeicahdah a si tiah a hun ti tikah Sayama nu nih cun hi ngakchia tete hi an tluangtlam ee, duh an nung, hmailei ah mifim mithiam zong an si lai caah hin bochan awk zong an si ee tiah a ti. Zeicah dah ṭih an nun kun tiah biahaltu nih a vun hal tikah a si. Ngakchia hna hi nun zadawh ngei loin an ṭhan ahcun zapi caah ṭihnung ral an cang kho. Nichuahlei rammi i tuanbia pakhat ah hin rocotu ṭhalo cu te ral an si tiah an ṭialmi cauk ka rel tawn i cucaah ngakchia cu a cawnpiak ning kan i palh ahcun kan ral ah an cang. Cucaah ṭih an nung ka tinak hi a si a ti. Kha fakpi khuaruah hau. Atu i kan milian pa te pawl chan an rak ngakchiat lio kha nan mitthlam ah cuanter hmanh u. Khan chan ah khan mizapi a daw i duh a nungmi cawnpiaktu nih rak ṭhithruaimi mizapi cungah vel a ngei i tlukruang tein dawtnak lam in ṭhihruaitu ding rak cawnpiaktu rak ṭhihruaitu rak ngei sehlaw nihin kan dirhmun hi hi tluk in awlokchong le vansang in kan va um hnga lo dah ti hi hi sazama nu hi a bia ka hun ruah tikah hin vung kir awk ṭha sehlaw hmetter ṭhan in he tiah nam ṭhan u silaw ṭhat ṭhan in rak ṭhang sehlaw zeitluk in dah a ṭhat hnga ti hi kei cu ka mitthlam a cuang ko cu. A si tak ko ee. Tam deuh in ka chim rih tuah. Na biachimmi hi a ṭha tuk i tiah biahaltu pa nih cun a vun ti tikah cun sayama nu nih cucaah cun tualleng siamah si hi kaa thim ee ti. Ka ṭuan ka ahcun ka hnabei cu a dong ve ta, ka lung cu rawk ve ta. Zawng rual a cawngmi le cakei rual a cawngmi bantuk ah kaa ruai i ka awlok a rak chong tuk ee. Sinain atu cu kaa hun i ziak ngai cang i ka tha a nuam tuk cang ee. Duhsah tein kaa hmel thuang i duh an nunning an ziaza te le cun an umtu tete nih ka tha a ka nuamter cang tiah hin a ti an ti. A vun peh rihmi cu fimcawnnak ah hin biahaltu nih a biapi tiah fimcawnnak nih aa tinhmi a biapi bik hi ka chim ko tuah tiah sayamah nu cu a hal an ti. Ah si e keimah pumpak hmuhning zong kan hun chimh ta lai tiah sayamah nu nih cun a ti i fimcawnnak nih aa tinhmi cu ti hi tu le fa hna hi siangpahrang si te hna seh ti hi a si lo te. Mirum tlangtlang mirum tlang ka dak si te hna seh ti zong ai tinh lo tiah a ti. PhD buai pahnih le pathum phiar phiar in hmu hna seh ti zong hi ai tinhmi a si lo. Fimchawn, fimcawnnak, fimchimhnak le fimcawnnak nih ai tinh bikmi cu ram pumpi huap in ka chim a si cun rammi ṭha, good citizen siter hi a si. Rammi ṭha si hi a rak biapi tuk. Rak biapi tuk. Atu i awlokchong i kan umnak hi zei ruang ah dah a si? Rammi ṭha lo maw kan si maw? Rammi ṭha ruang ah dah a si ti kha nan theihthiam ko lai tiah ka ruah. Cucaah cun fim chimhnak le fim cawnpiaknak nih ai tinh taktakmi cu naingan tu naingan ta kong muai ṭho pe phuh a si ee tiah Nulepa hna ruat u, atu a liam cia kan fim cawnnak le fim kan cawntermi hna kan i tinhmi hi zeidah kan rak i tinh? Sibawi siseh, sibawi si hi a ṭha lo ka ti lo, a ṭha bak. Zeicah kan ram ahcun kan si a fah caah zawtnak tam tuk i sibawi cu an phaisa hmuhnak lam a ṭha. Engineer hi a ṭha lo si lo a ṭha tuk. Zeicahtiah cun ram ṭhangcho lo cu thil remh awk le ser awk lam le sul le inn le lo sak awk a tam tuk i an phaisa luhnak a ṭha i cucu nulepa nih kan tuak tikah sibawi le engineer te hna hi si hna seh ti kan duh i cuticun kan fale hi kan tunmer hna, kan sersiam hna, kan chimchih hna, kan hnek chih hna i cucu ram ṭha ram dik ahcun cucu fimcawnnak cu fimcawnnak hmaan lo, a ṭha lomi fimchimhnak a si an ti. A ṭha bikmi cu hi fanu le fapa an dihlak hi rammi ṭha, good citizen si dih hna sehlaw cu hnu lawnglawng ah ram ṭha kan ser khawh lai ti hi fimcawnnak nih ai tinhmi a si tiah sazama nu nih cun a ti. Mizapi a dawi i chungkhur eh zapi zara kan dihlak tein dirhmun in kan chim ahcun mizapi a dawmi fimmi rammi ṭha si kha fim cawnnak le fimchimhnak nih ai tinhmi si ti luruai ku chittat la ong tin pe hmuh. Atu kan buainak hi zei ruangah zapi pei zawn an kan ruah khawh lo cu? Hi hitin si ko sehlaw kanmah tein kan i rorel ko lai, khua kan khang kho ko lai, lai kan rel kho ko lai, kanmah te ke in kan dir ko lai ti ṭualmal in zapi cungah zawnruahnak a ngei lomi hna hruainak ruangah awlokchong vansang in kan um hi si. Cucaah cun fimcawnnak nih ai tinhmi an rak nganh caah hi bantukin kan dirhmun kan hung phaknak hi si. Chungkhar dirhmun in kan chim a si cun fanu ṭha, fapa ṭha, chungkhar ṭha, Khrihfabu dirhmun in kan chim a si cun Khrihfa ṭha. Atu lio hi Khrihfa cu kan si dih nain a poi tukmi cu Khrihfa ṭha dawkaw kan har cu. Cu hmanh ahcun Khrihfa ṭha cu kan va um phum ko hnga nain a poi tukmi cu zumh awk tlak Khrihfa ṭha hi kan har hoi rih. A zeicahtiah cun atu hrawnghrang hoi hna cun pastor ko ko hmanh hi zumh kan si ti lo. Ramdang in a tlungmi thil kuat ah khin pastor thil kuat khi an ngamh tuk ti lo. A ruang zumh awk tlak Khrihfa ṭha zong cu kan tlawm cang i cucaah cun zei ruang dah hi dirhmun hi kan rak phak tiah cun fim kan rak cawnnak, fim a rak kan chimtu hna nih a chimh zia le a cawnpiak zia kha ai rak i palh dih caah dirhmun ṭhalo, zumh awk tlak lo, rammi ṭhalo ah kan hun i chuahnak cu a hramthawk cu kan cawnmi le kan ruahmi le kan i chimhmi le kan tuahmi pei a lam a rak khen lo cu. A hmuichon kan i sel tikah kan i tinhmi te kan khen lo tikah cun a ping ah kan kah cu ta. Cu bantuk cu kan hung si ca hin a si tiah sayama nu nih hin a rak ti. Haltu nih bia a vun pemi cu na bia hi na bia nih a ka ciah tuk ee, hal kan duh rih a ti. Thlahlawh hi zeizat dah an i pek? Mirang ram ahcun thlahlawh hi ei hal phung si lo. Nain a haltu nih hin a hal hrahram tinhmi te a ngei. Ah, sazama nu nih ziah cu kong cu na ka hal, hihi cu i hal lo ah a ṭha, kan leh lai lo tiah a ti. Annih cu zeizat dah lahkhah an in pek ti hi hal phung si lo. An i hal ahcun i zomhtaih kha a si tiah an ruah. Asilo ruat ka ruat thiam. Kan halnak hi sullam a um ee ti. Ei khop loin lahkhah an in pek si cun ei hmuarnak lungput na ngei ko lai ti kha ka ruah caah hin a si. Ei hmuarnak lungput hi a ruang loin a ra lo a ti. Kan ram ah hin ei hmuarnak a tam tuk e, a tam tuk e kan timi hi a ruang loin a ra lo. Hihi an rak i tinhmi um cu. An paw a khim i an hna a ngam ahcun ka nawl an ngai lai lo. Ka chimhmi hna hi, ka fialmi hna hi an tuah lai lo caah ei khopdok khopdok loin ka pek hna lai i Cu tikah cun ka duhnak hi khi Kawl holh an chimmi Lai holh zong in a um ko lai i Pu Ram Mang te pawl nih an hngalh lai. Zila Myong pe hi a kan ṭhihruaitu hna nih hruainak ṭhalo in an kan hruai tikah cun lahkhah hi khopdok khopdok loin pek i cu an duhnak lei te ah khin khi misiar ven awk te khin rian an kan tuahter i cucu ei kan pawkhim duh ahcun cute lei ahcun zulh kha a hauh caah an kan hitihin an kan merhnak hi a rak si. Ram ṭha cun rian an fialmi hna paohpaoh hi khop tein an pek hna i an fialmi hna hitihin ṭuan a si lai tiah phunghram an serpiak hna ning tein an kal an kal ve lo bak ahcun phuah si ko. Cucaah cun lahkhah ziah na ka hal a tinak kha si. A haltu ve zong nih a kan tinhmi cu kan hal hrahram hi si ko. Lahkhah na khop lo ahcun ei hmuarnak lungput na ngei lai. Cu ei hmuarnak lungput zong cu a ruang loin a ra lo tiah a ti. Cu tikah sayama nu nih a ka khop ko. Ka khop caah ka rian hi felte ṭuan hi kai tim. Zaanghlei cawi zong kaa zuam. Ka rian zong ka upat. Cu lo ahcun rianṭuantu ṭha ka si hnga lo pei tiah sayama nu nih a ti. Rianṭuantu ṭha si ding ahcun lahkhah khop a hau i lahkhah a khopmi cu a rian kha a ṭihzah i a upat i rianṭuantu ṭha zongah aa chuak kho ti kha hika nih a langhter. A si ahcun in hal rih ko ning law a ti i sayama nu nih ka hal ko tiah a ti ve. Ngakchia hna hi an khur khuaruahnak ah an fim maw an hrut dah tiah a hal. Ah cucu siahcun bia kan hal ve lai a ti. E a ti. Rose pangpar maw aa daw deuh? E an ṭialmi Kawl holh in an ṭialmi ahcun hnin sipan ka pu hlah tala sape pan ka pu hlah tala ti sape pan hi ka hngal kan Laitlang ah a um lem lo i rose par maw aa daw deuh phaizawng par asilole cherry par tiah ka leh. A vai biahaltu kha a hal chinmi si ca khan biahaltu nih rose par ka duh deuh a ti. A si lo, duh deuh le huat deuh ka ti ṭung lo. Aa dawh deuhmi zeidah a si tiah pe kan ti ko cu tiah sazama nu nih cun a hal ve i oh a si tak e ka duh deuhmi kha ka hei chim hmasa ti tiah a ti. A rose par hi aa dawh tiah ka hmuh ko tiah a ti. Cu tikah sazama nu nih cun a si cucu nangmah nih na duh deuh caah khan a ṭha tiah na ti. Asinain rose par zong aa dawh i cherry zong amah le a hmun ah an i dawh veve ko. Cu bantukin hi ngakchia tete hna hi anmah pumpak cio ah hin an i dawh dih, an ṭha dih, an fim dih tiah a ti ti si. Zeidah a peh ṭhan i tiah cun Selma nih a timi cu a taktak ahcun an i dawh ciocio ko cucaah ngakchia hna hi an hrut maw an fim maw tiah zeitik hmanh ah na ti lai lo. Pumpak cio anmah le an zawn khan cio ah hin an fim dih ee tiah a ti. Kanmah tu nih ngakchia hna hi man kan ngeihter thiam hna lo caah a rak si tawn ee. Cucaah cun aho paoh hi man an ngei dih ti hi an man ngeihnak hi theihthiam piak cio dih kha a hau tiah sayama nu nih cun a ti. Ngakchia hna hi upa bantuk in upa nih kan ngeih khawh lomi chunmang hi an ngei dih. Pumpak cio an chunmang hi a um dih ee ti. Cu an chunmang an saduhthah Cu kan miphun le kan ram caah sui le lungvar bantukin a man a sung tukmi an si tiah a ti. Cu an saduhthah an chunmang cu hrawhhral piak ding a si lo i cu an chunmang le an saduhthah cu nu le pa le zapi te nih an tlinh khawhnak hnga kha an hram in domh i sersiam i tunmertu kha mi zapi kan dihlak rian a si tiah sayama nu nih cun a le an ti. Ah, biahaltu nih sayama na rianṭuannak kum thum lawng a si nain na bialehmi cu a ṭha tuk ee. Zeicahdah hi tluk hin na rian zongah na pemh na hlanh i hi tluk hin na bialeh hi a ṭhat tiah a ti. Ah, ca ka rel caah a si ee tiah a le an ti. Ah, si maw? A si ahcun zei bantuk ca ko dah hin dah na rel tawn tiah a hal i a phunphun ka rel. Bible siseh, wuththu siseh, tuanbia mu, lenhloi siseh, biazai siseh, magazine siseh, a phunphun hi ka rel ee tiah a ti. Kannih kan EC upa hna hi thla thum ah voikhat a chuakmi HBA hmurka khi meeting kan kai ah hite hi Khrihfabu nih an in cawkpiak hna i rak rel dih u ka ti hna i a cheu cu rel loin an ṭhutnak ah an chiahtak dih. Ah, ka lung hi a rawk tuk. Zeicah dah singah man lo i pekmi hi a man ngei lo ah an ruah rua tiah hi ka ruat tawn. A poi taktak. HBA hmurka cu thla thum ah voi khat a chuak i a chungah article khi pahra hrawng a um. Cu hmanh kan rel lo ahcun zeitindah kan Khrihfabu le kan miphun le kan ram caah hin khua cu kan tuak in kan ruah khawh hnga ti hi keimah le keimah hi bia ka hal. Carel hi a rak biapi tuk. Ca vialte lak hmanh ah zeidang rel awk nan ngei lo pingpang ahcun Bible hi rel ko u. Bible hi rel hrimhrim u law vei an ṭhathnemh tuk hna lai ti kha chim ka duh. Kan caan a kal thluahmah caah cu vial cun ka hun pehpar khawhmi cu siseh law a si kun ahcun biahaltu nih a liamcia kum hlei thum lio hrawng ah khin hi ca hi an ṭialmi si kaw kha lio ah khin biahaltu nih a si kun ahcun sayama Obama an timi president pa hi tamara pa hi na uar maw a ti. Uar ti khi a pum le a muisam uar khi si lo. Na duh phun a si maw? A rianṭuannak hi na hna a tla maw ti khi si. Ah, a si. Kha lio ah khan cun change tiah a rak au i Obama nih hin American ram hi kan thlen lai, kan tun, kan mer lai, kan sersiam lai a rak ti. Mizapi nih an rak duh tuk lio kha si. Ah, ka duh ve ko ee ti. A si kun ah ṭam hnihnak ca khan tah hei thim sehlaw na duh ṭhan hnga maw, vote na pe hnga maw ti. Ah, cucu chim awk a ṭha rih lo ti. Zeitindah si ti cun a chimmi le a tuahmi hi aa khah ahcun ka vote te ko lai. Sihmanhsehlaw a chim lawng a chim i a ṭuan ṭung lo ahcun ka vote lai tiah amah ka khan kho lo a ti. Mifim mi hna khuaruah cu cuticun a kal. A si ah zeitindah a vun hal rih tiah cun President tamara pa le nangmah hi rampi caah ahodah biapi deuh nan si tiah a ti. Hei ruat u, kannih in cun Laitlang ah cu kan hngalhmi cu vuanci cho asilole vuanci pawl le nangmah ah hin ahodah rampi huap in kan chim ah biapi deuh nan si a ti. Ah, cucu bia ngai si. Rampi caan kan chim a si ahcun ti keimah hi a ti. Siamah nu kha keimah hi a biapi deuh ka si a ti. Nan khuaruahhar ma? President nakin dakaw tualleng cawnpiaktu sayama keimah hi biapi deuh ka si rampi ca in cun e a ti cu. Kannih nih cun a reng sangmi a bawimi ta biapi deuh an si kan ti men lai. A si lo. Mifim khuaruah cu mi kan si lo. Zeicah ti ahcun e a ti. President te pawl, minister te pawl cu party background ngei in kum li ca an thimmi hna pe an si cu. Kum li chung hmanh ahcun kan duh lo hna cun kan thlongh ko hna cu ta. Annih cu ṭam ngei rianṭuanmi an si. Kei tu cu pension ka lak hlan lo te pei pehzulh tein rian ka ṭuan lai cu rampi dirhmun in cun keimah hi a biapi deuh suaumau mi ka si ee tiah a ti. Nu le pa hna kanmah hi dakaw a biapi deuhmi kan rak si kha kan i philh tawn i kan dirhmun kan nganh caah khin a phichuak khi a ping lo le a pang lo a chuah tawnnak cu a si cu. Kanmah hi a rak biapi deuhmi kan si. Kan rianṭuantu ding pawl khi an biapi deuh lo ee tinak kha a rak chim. Kan lamhmi vawlei ai khat, kan dinmi ti ai khat i kan dawpmi thli ai khat. Cucaah cun kan dihlak hi kan ṭhat dih le kan ṭuanmi rian ah hin kan i biatak cio le miṭha si kan i zuam dih lawnglawng ah kan ram a ṭha lai tiah cu sayama nu nih cun a le an ti. Na ka lehmi bia cu a ṭha tuk ee. A donghnak pakhat te kan hal rih lai. President le nangmah ah hin ram caah ahodah ṭuanvo a ngei deuh tiah a hal hoi. A biapi deuh timi le ṭuanvo a ngei deuh ti kha a vun hal hoi tikah a fiang ko, keimah hi ṭuanvo ngan deuh ka ngei tiah Sama nu nih cun a ti. Zeicahtiah cun atu nai ka chimmi bantuk kha a si. Annih cu ṭam ngeimi an si. An ṭam a dih ahcun zeihmanh an si lo. Anmah le an dirhmun te ah khan an va dir ko lai. Kei cu pension ka lak tiang pei ka ṭuan lai cu. Annih cu a hmun lomi an si i kei cu caan saupi ṭuanvo khinhmi ka si caah ram rianṭuantu ṭha si lawng ah hin keimah bantuk in rianṭuanmi ram rianṭuanmi hi a ṭhami lawngte kan si lawng ah hin kan ram a ṭha lai. Nu le pa hna, kan dirhmun hi ṭha tein tuaktan ṭhan usih. Kan fale cu tualleng sianginn ah kum hnih te lawng an um lai i tualleng cawnpiaktu sayamah te he kum hnih te lawng an i hmu tong lai. Nang le kei cu kan thih hlan lo kan chungkhar kan fale hi ai hmu tong i a ummi kan si caah ahodah a biapi deuh i zei dirhmun ah dah kan dir? Cawnpiaktu an biapit bantukin hringtu nu le pa kan biapi i kan zapi te hi kan biapi tuk. Cucaah kan dirhmun cio te hi fiang tein ruat ṭhan in zei ṭuanvo dah a ngeimi kan si kha hngal ṭhan in hi kan fale kan tu le kan fale tete hna sersiam bantuk hin kanmah pumpak cio zong hi i sersiam in ram hruaitu ṭha, rammi ṭha, hringtu nu le pa ṭha, cawnpiaktu saya sayamah ṭha, Khrihfa ṭha, zumh awk tlak a simi zumtu ṭha si i zuam dingah forhfial buin ka bia ka donghter. A ṭhami um sila Pathian tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.